Depressioon on hirm. Ma olen kaotanud elu mõtte. Hirm, et mitte keegi mitte kunagi ei saa seda enam kompenseerida. Ühtlasi on depressioon valu. Psüühiline valu. Elamatuse valu. Elu elamisväärne osa on elust justkui välja surutud. See on valu, mis ütleb. Täpsemalt muidugi juba karjub. Palun ärka üles. Ja muuda seda lähtealust, millele sa oma elus toetud. Seda võib nimetada ka moodsa ajakatkuks, mis laastab inimkonda. Väga vähestel õnnestub oma elu ära elada, sellega kokku puutumata. Kuid mis on selle nähtuse sisu? Selle tegelik põhjus ja mis kõige olulisem, mida siis praktiliselt teha, et selle haardest pääseda ning kas on äkki võimalik seada oma elu selliseks, et sa mitte kunagi ei peaks seda kogema. Saada selline eluaegne immuunsus. Äkki on võimalik selles ebakindlas maailmas elada ka teisiti. Millele toetuda, mis oleks püsiv ja kindel ja mis annaks võimaluse kogeda päris elamise rõõmu. Tere tulemast tagasi Head hommika podcasti kuulajad. Meie oleme Michelle ja Annika ning oleme jõudnud tagasi stuudiosse salvestama. Tutvustus tänasesse teemasse sai juba tehtud, kuid veel enne Annikale sõnajärje andmist toon eraldi välja, et kõiki podcasti kuulajaid, kes tunnevad, et soovivad siin saadud teooriat ja teadmisi veel enam ka praktikasse viia, ootab koos selle podcastiga ka sooduskood Sedona 20 meie järgmisele Sedona meetodi intensiivkursusele, mis toimub juba 26. mail ning kogu täpsema info leiate hommika kodulehelt. Olete väga oodatud. Hakkame siis jälle otsast arutama, et luua selgust ja arusaamist. Depressiooni juurpõhjus istub hästi sügaval psüühikas. See on lihtne ja ühene. Kõige sügavam põhjus on vale kirjeldus maailmast, elust ja meie osast oma elu elamisel. Igasugune vale loob negatiivse nagu energiavälja ja igasugune elamine vale kaudu on ette määratud läbikukkumisele paratamatult. Me oleme lapsena oma süütuses ja usalduses omaks võtnud perelt ja lähedastelt ühiskonna kõige suurema vale oma elu käsitluses. Ma pean oma õnne otsima väljastpoolt ennast. Ja sellest tuleneva teise vale. See õnn on alati kuskil tulevikus ja alati kuskil mujal ja alati minu kontrolli alt väljas. Selline lähtekoht juba teeb väga raskeks minu ja õnnelikkuse kohtumise ning peaaegu et võimatuks meie koos püsimise. Meie kasvatus on õpetanud meid midagi või kedagi endast väljaspool vastutama meie õnnelikkuse eest. Ja kuna selline elukäsitlus on juurteni vale, võiks isegi julmalt öelda, et lapsik fantaasia, sest mitte keegi ei suuda seda koormat kanda. Mitte ükski olukord, asi maailmas ei ole võimeline meid püsivalt õnnelikuks tegema. Siis elu sellisest lähtekohast on määratud läbi kukkuma, varem või hiljem. Varem või hiljem avastame, et elu ei ole selline, nagu mulle meeldiks. Selline, et ma saaksin ennast kogu aeg hästi tunda. Ja seega ma keeldun eluga normaalselt suhestumast ehk normaalselt edasi elamast. Ja siis ma hakkan tundma, mida tähendab elamatus elusas kehas. Depressioon on valu, psüühiline valu, elamatuse valu. See on valu, mis ütleb, täpsemalt juba nagu karjub, palun ärka üles ja muuda seda lähtealust, millele sa toetud oma elus, sest see praegune ei tööta. See alus on pude, ei kanna, sul puudub kindlus, eks sa oled muutunud äärmiselt haavatavaks. Depressioon on paradigma läbikukkumine. Paradigma ei ole mitte midagi muud kui uskumuste ja tähenduste summa summarum, ehk inimese kirjeldus maailmast ja endast selle sees. See kirjeldus on inimese ankur elus.
nii sügav veendumus, et maailma ainult niimoodi saabki kogeda. Et keegi ei tule isegi selle peale, et siin üldse on mingi teine võimalus elu näha või kogeda. Depressioon on siis selle konkreetse paradigma läbi kukkumine, mida inimene omab. Sest inimene ise ei saa läbi kukkuda. Läbi saab kukkuda ainult see, mis ei pea elule vastu. Kõik see, mis on vale ja kõik see, mis on nõrk. Seega sügavamal tasandil näitab depressioon inimesele, et ta suhe eluga on vale. Kõlab jube julmalt, aga nii see paraku on. Tegelikult iga psüühiline kannatus ütleb seda. Depressioon näitab, et see vale suhe eluga on kestnud juba pikemat aega. Ja see on justkui äratuskell, ärka ometi, muuda kiiresti midagi. Muidu vajud päris põhja. Depressioonis inimene on kaotanud elu rõõmu, kaotanud elu jõu ja elamise tahte. Ta vindub. Depressioon tegelikult on kokkuleppeline üldnimetus, 2 madalama emotsioonide klassi, apaatia ja kurbuse, pikaajalise toime tulemus. See on täielik ohvriseisund, lootusetus, meeleheide. Inimene süüdistab ennast ja maailma, tunneb ennast väärtusetuna, väärituna ja see võib minna kuni enese vihkamise enesepõlguseni välja. Kõlab küll julmalt, aga tehniliselt on depressioon harimatuse tulemus. Meile pole lihtsalt õigesti õpetatud oma osa elus juhtima ja eelkõige, kuidas meie psüühika toimib, pole meil õpetatud ja kuidas seda targalt juhtida. Ja nii me ei juhigi midagi. Me laseme oma emotsioonid autopiloodile, ehk me elame reflekside kaudu. Ja autopiloot paraku toodab meile pigem negatiivset. Madalate negatiivsete tunnete kaudu elades me sõna otseses mõttes tapame elu endas. Kogu meie maailm kuivab järjest kokku, kuniks meist saab väike kannatuse tombuke, kes kägardub nagu iseenda valusse. Kõik on lootusetu. Mitte millelgi ei ole enam mõtet. Just see mõttetuse mõte, mis inimese pähe oma pesa teeb, saab kiire allakäigu alguseks. Elul pole mõtet. Nii kui inimene hakkab seda päriselt uskuma, hakkab elu näitama, mida ta sellest arvab. Elu võtab selliselt inimeselt elamise jõu. Inimene nagu jäetub vaikselt iseenda psüühika poolt korraldatud allakäigu spiraali. Sellele allandes varsti pole meil ei jõudu elada ega tahtmist elada. Seda võib nimetada peaaegu passiivseks suitsiidiks. Inimene ise lõikab ennast elust välja, ise endale aru andmata, mida ta teeb. See lihtsalt juhtub, justkui loomulikult. Kuidas me siis depressiooni satume? Inimene satub depressiooni peamiselt 3 moel. Esimene on see, et juhtub katastroof. Elu annab järsu tagasilöögi. Näiteks partner jätab maha, keegi oluline sureb või läheb ära. Inimene kaotab töö. Ehk ellu saabub mingi suur kaotus. Nii suur, et ilma selleta ei tundu enam millelgi olevat mõtet. Ja kui selle mõttetusega kaasa minna, siis laastamistöö, mida selline uskumus teeb, on nii hävitav, et inimene kaotab ka kõik muu väärtuslik oma elus. Nii võivad tugevad, terved, edukad inimesed väga kiiresti ennast ja kogu oma elutöö hävitada. Ometi on inimkonna ajalugu täis näiteid fööniksitest, tuhast tõusnutest, igat laadi ja masti kaotustest, millest siiski on suudetud oma elu taas üles ehitada. Kust sellised inimesed on võtnud sellise ebainimliku jõu? Teine depressiooni viiv tee on vaikne ja vinduv tee. Inimene järjest annab alla. Ei hooli enam, ei püüa enam. See on põhjustatud peamiselt taustaärevusest, mida inimene ühel hetkel enam taluda ei suuda. Elu on liiga hirmutav, et täiel rinnal elada. Aga selline vindumine ka ei toida. Nii tundub, et väljapääsu polegi. Ja vaikselt anda on nagu kuidagi lihtsam.
siis ei pea vähemalt kogema läbikukkumise valu. Samal ajal endale aru andmata, et selline oma nõrkustele alla andnu elu ongi juba üks suur läbikukkumine. 3. on tublide tegusate inimeste allakäigutee ehk läbipõlemine, kus inimene kurnab ennast säraküünlast söötükikeseks. Kuidas see spiraal kulgeb, sellest me tegime täiesti eraldi osa. Mis on siis see fundamentaalne sisuline viga, mida me teeme? Ühe sõnaga vastates on see ohver. Me tunneme ennast ohvrina elus. Ja me ise teeme seda. Ise teadmata, et me seda teeme. Kuidas selline ohvriks olemine kujuneb? Me võtame omaks teiste poolt antud väärtused. Väärtus tähendab uskumust, et kui me saame endale midagi või saamutame ühenduse millegagi või kellegagi, siis lõpeb meie see midagi on puudu tunne. Ehk siis me saame õnnelikuks. Ehk siis kogeme armastust. Elu paraku ei vasta meie ettekujutlustele ja veel vähem nõudmistele sellest, kuidas elu peaks olema, et me saaksime ennast hästi tunda. Ja me ise peame olema piisavalt alandlikud, et soostuda tunnistama. Eluga võidelda ja sellest eluga välja tulla ei ole võimalik. Nimetades ümber lapsikuks ülbuseks, ootust, et elu ja inimesed peaksid pühendama ennast minu õnnelikuks tegemisele. Vastasel juhul me kogeme valu, psüühilist kannatust, mis oma sisult on elu tundma õppimatuse valu. Valu on universaalne keel, appikarje. Muuda midagi, sest sedasi jätkates läheb midagi väga olulist rikki. Kui me paneme oma sisemise enesetunde sõltuvusse millestki, mida me kunagi ei saa kontrollida, siis on see ette kaotatud ettevõtmine. Pidev pinge, pidev ärevus. Just sealt see ärevus sünnibki. Kogu aeg on kas midagi puudu, kogu aeg on midagi valesti või on mingi oht, et hakkab valesti minema. Null kindlust, null turvatunnet. Null võimalust, et elus võiks päriselt kunagi püsivalt rõõmu tunda. Ma saan kindlasti alles siis õnnelikuks, kui olen edukas, leian armastuse, võtan 10 kilo maha ja nii edasi ja nii edasi. Millised tingimused sinu peas tiirlevad, et saaksid lubada endale ennast hästi tunda? Nagu teisteski podcasti osades suure pildi mõistmiseks psüühikas toimuvast kasutame emotsioonide skaalat, mille alumisel apaatia tasandil on see ohvri seisund absoluutne. Siin päris põhjas 100% meie heaolust sõltub ümbritsevast. Seega 0 minupoolset võimekust midagi muuta. Lootusetu meeleheita maailm. Elul sellise uskumusega ei tundu tõesti olevat mingit mõtet. Kõik väärtused, mis me elule oleme omistanud, on väljas. Ja kui välised väärtused kokku kukuvad, kaob võime kogeda armastust. Nii me arvame. Seal päris põhjas on juba raske kliiniline depressioon, kus inimene võib istuda tühja pilguga, ei kontakteeru, ei hooli ega hoolitse enam enda eest. Tal on söömise ja unehäired, ehk kõik on häires, kogu tema elu on üks suur häire. See on sisult üks suur ei elule. Elu on tühi ja väärtusetu. Ajukeemia muutub vastavaks. Hakkab muutuma ajuarhitektuur. Ehk füsioloogia teeb koostööd. Aitab igati, et selline seisund, mida inimene valib, ehk kasutab, muuta püsivaks. Et selles oleks kergem jätkata. Sest looduse jaoks on iga meie emotsionaalne seisund meie valik, mis annab kogu füsioloogiale käsu meid oma valikust toetada. Ja mida kauem me kasutame, seda raskem on sellest väljuda. Selles jätkates muutub kogu meie isiksus selle emotsiooni järgselt. Ja kuna meie isiksus määrab meie isikliku reaalsuse, siis hakkab ka maailm meie ümber seda valikut peegeldama. Elu nagu jäätub meie sees ja meie ümber ja hingamisruumi jääb järjest vähemaks. Ma olen eraldatud oma õnneallikast. Just see on depressiooni viiv ja seal hoidev baasuskumus. Nii kindlalt paigas,
et me isegi ei käsitle seda uskumusena. Me oleme omistanud kellelegi või millelegi absoluutväärtuse oma elus. Just need inimesed või asjad või olukorrad on meie heaolu ja õnnallikas. Kogu elu käib nende väärtuste loomise ja kaitsmise ümber. Ja kui keegi või miski nendest tuumväärtustest enam ei käitu sinu arusaamise järgi, sellest, kuidas elu peaks olema või mis veel hullem, keegi kriitiliselt oluline inimene sinu elust kaob, siis võrdub see sisuliselt oma armastusallikast ilmajäämisega. Tekib illusioon, et kui ainult see inimene või suhe meie elust taastuks, siis raviks see kõik üksinduse haavad. Täidaks lõplikult selle, midagi on kogu aeg puudu, tunde. Täidaks selle sisemise tühjuse. Just sellisest maailmakäsitlusest keegi teine on vastutav minu heaolu eest. Määratakse ennast absoluutsesse haavatavusse, lõpmatusse hirmu, ebakindlusesse, pidevasse ärevusse ehk täieliku ohvriseisundisse. Inimene kogeb seda, kui ma olen kaotanud kellegi või millegi asendamatu, mis andis mu elule mõtte. Just täpselt see on lootusetuse valem. Lootusetus tähendab, 0 pointi on elada. Pole mingit võimalust, et saaks juhtuda midagi, mis taastaks elu tähenduse ja mõtestatuse. Loomulikult on see illusioon, mis baseerub hetke tunnetusel endast ja oma suhtest eluga. Ja eelkõige valest paradigmast, mis on selle suhte loonud. Kui nüüd inimene on sinna põhja või põhja lähedale sattunud, kuidas sellest siis välja tulla? Ja kas keegi teine võiks aidata? Igasugusest august elus välja saab tulla ainult tõese teadmise kaudu. Tuleb luua endale selge arusaam sellest, mis tegelikult toimub. Kuna depressiooni juurpõhjus on hirm, et ma olen kaotanud elu mõtte, hirm, et mitte keegi, mitte kunagi ei saa seda enam kompenseerida, siis ravi on julgeda otsa vaadata sellele hirmule, mis on depressiooni all. Praktiline tee esimeseks sammuks depressioonist välja on just nimelt vaadata otsa selle all olevale hirmule. Ehk teades seda, muutub sihtmärk. Tegelema ei pea mitte depressiooni endaga, sest see on tagajärg, vaid juurpõhjusega, milleks on hirm, kuidas ma nüüd edasi elan. Ja see teadmine loob hoopis teised võimaluste väljad. Süvaravi esimene samm on usaldada seda teadmist. Ja kui inimene satub siis kokku mingi targa sõbra või terapeudi osaks on see teadmine talle kuidagi edasi anda. Teine samm on aidata see hirm täpselt sõnastada. Depressioonis inimesel on vaja aidata konkreetselt aru saada, mis tüüpi kaotusega on tegemist. Vahel on see lihtne, kui keegi kaob elust. Vahel aga ei ole see kannataja jaoks üldsegi üheselt selge. See võib olla suhte, töökoha, tervise, raha, sõbra, ilu, vitaalsuse kaotus. Või on see selline üldine keskea kriis. Inimene järsku avastab, et pool elu on möödas ja hoolimata tublist tööst ja pingutusest on see elu, mida ta soovis elada, siiski kuidagi nagu mööda libisenud või mööda libisemas. Ja seda õnne ei paista kuskilt. Sellisel juhul põhjustab depressiooni kaotsi läinud võimaluste kaotus. 3. samm on lõpetada vastuseis sellele hirmule. See on juba tehniline. Korraks lõpetada mõtted, mis kirjeldavad ja õigustavad ja seega hoiavad seda hirmu elus ja asendada need Sedona meetodi esimese küsimusega. Mida ma praegu tunnen? Häälestuda täielikult ühele aistingule kehas ja siit edasi lõpetada vastuseis sellele kogemusele, mis sulle vastu vaatab. Nüüd, kuidas seda täpselt teha ja mis siis omakorda edasi teha? Ehk see kriitiline vabastamise osa sealt, seda me õpimegi Sedona meetodi kursustel. Praktiliselt me ei tegele üldse depressiooniga, depressioonist välja tulekul. Ehk depressioon on sellises raskes olukorras ilmselgelt üle jõu käiv.
See sõna depressioon juba ise tekitab jõuetuse tunde. Ja see on midagi sellist abstraktset ja arusaamatut. See, millega me tegeleme, on see üks emotsioon, mis just praegu on aktiivne. Ja siis muutub kogu pilt. Ehk me võtame imetilluke sampsu sellest suurest kollist nimega depressioon. Imetilluke titesammuke on ainus asi, mis tuleb teha. Kusjuures koperdamine ja kukkumine on vägagi aktsepteeritud ka selle väikse sammu tegemise õppimisel. Siin on kriitiliselt oluline aidata inimesel jõuda esimese edu kogemuseni, et ma saan sellega hakkama, selle ühe tillukese sammuga. Piisab ühest väikesest kogemusest, et oi, see valus tunne andis natuke järgi, vabanes ja mina ise tegin seda. Terapeut või sõber ainult juhendas. Ja siis hästi kõvasti võimendada seda teadmist, et mitte keegi teine ei teinud mitte midagi sinu eest, sinu sees. Sa ise tegid seda. Nii saab inimese kogemuse, minu sees on mingi ebatavaline jõud, mida ma veel kunagi kasutanud ei ole. Mul on jõud enda psüühika ise korda teha. Mul on senini puudunud teadmine, kuidas seda teha. Ja kui siis inimene kogeb seda esimest kergendust ja taipab, et tegelikult ta ei ole mitte depressioonis, vaid on hirmul oma tuleviku ees. Hirmul, et tal ei ole võimalik enam mitte kunagi õnnelik olla. Tal ei ole võimalik enam mitte kunagi kogeda armastust ilma selleta, mida ta just kas kaotas või arvab, et ta ei suudagi kunagi leida. Midagi siis, millest on unistatud või ihaldatud või katsetud ja anunetud millegi järgi. Inimene avastab, et tal on olnud uskumus, et ilma mingi talle olulise inimese või olukorrata pole elu elamisväärne. Teine nüanss, mis väga-väga aitab, on jällegi teadmine, et depressiooniga käib peaaegu et alati kaasas viha, mis on pöördunud inimese enda vastu. Hea näide on siin sõltuvused. Kui keegi ohustab seda, millest depressioonis olev inimene sõltuvuses on, tekib temas raev. Siis järsku on, ja raev on juba väga tugev jõud, ehk siis sellel hetkel on tal jõudu justkui küll ja veel. Kuna välised õnneallikad on oma loomult ebastabiilsed, ehk neid ohustab alati miski või keski, siis viha on kas alla surutud või välja elatud vormis, on väga paljude igapäevaelu reaalsus. Viha siis nende vastu, kes ohustavad su õnneallikaid. Mõlemal juhul pöördub see hiljem inimese enda vastu. Raisates jõudu, hävitades suhteid, hävitades tervist, hävitades kogu inimese elu. Ja sellised inimesed kasutavad lõputuid väiteid ja selgitusi, mis püüavad nende viha õigustada. Endal aru andmata, et nii muututakse jällegi ohvriteks, haavatuteks. Nüüd, mis siin on see triki teadmine, mida siis saab kas terapeut või sõber anda, kes teab seda, mida saab teha, on pöörata see vihas olev jõud õige allika ehk ohvriks olemise vastu. Alustuseks luba endal teadlikult kogeda kurbust ja nutta, kui sa oled depressioonis. Ehk ära püüagi olla tubli. Nii absurdne, kui see ka ei tundu, on see ometigi esimene aste teel üles depressiooni kõige sügavamast mülkast apaatiast. Koge teadlikult kurbust oma luhta läinud unistuste, luhta läinud elu pärast. Nuta välja oma kaotusvalu, näiteks inimese pärast, kes elust lahkus. Jällegi siin on sõbra abi selleks vägagi teretulnud, kes saab trigerdada seda staatikas olekut. Ja sealt omakorda hakka teadlikult süüdistama kõike ja kõiki, kes selles süüdi on sinu meelest, et su elu selliseks on kujunenud. Luba endal tunda ja välja elada alla surutud viha ja kaotusvalu. Ja kui seda emotsionaalset pinget on piisavalt maha laetud, siis tee see trikk, millest ma enne rääkisin, mida ka Ainul vaatset, pööra alles jäänud viha ohvriks olemise vastu. Sealt edasi on ainult tilluke samm ihani parema elu järgi. See võib tunduda siin niimoodi kirjeldatuna natuke teoreetiline,
Kui inimesel on õige terapeut või sõber, kellel on teadmised kõrval, siis töötab imetlusväärselt selline tõusutsükkel. Ja sellist on loomulikult palju kergem läbi teha kellegi toel, kellel on vastav väljaõpe. Sest sügavas depressioonis inimene on nii oma mõtete tsüklis, et isegi kui ta teab seda kõike teoreetiliselt, tal ei tule see nagu pähegi või meeldegi, et sealt oleks väljapääs. Sügavas depressioonis inimene vajab tegelikult abi. Ja õnneks meie tiimiga on praeguseks liitunud 2 psühholoogi haridusega nõustajat, Teili Allas ja Terje Mander, kes on läbinud ka Sedona Facility põhjaliku väljaõppe, nii et neil on teadmised ja tööriistad, kuidas seda meetodit kasutada siis üks ühele. Nii sügavas depressioonis, leinas kui ükskõik millise emotsionaalse valupinge vabastamiseks. Sealt edasi, kui inimene on saanud seda tüüpi abi, siis saab teha, sealt nagu ise küpseb tegelikult välja selline sisemine otsus, et põrgusse ma ei taha enam kannatada, ma ei jaksa enam, ma õpin ümber. Õpin ümber suhtuma igasse elu tagasilööki kardinaalselt teisiti. See on muidugi siis juba järgmine selline sisemine otsus, kui depressioonist ollakse välja tulnud. Õpin iga episoodi, mis trigerdab psüühilist valu tervitama kui sõpra. Väga ebatavaline vaade. Sõpra, kes läbi selle valu annab mulle häälekalt teada, vaata mind hästi tähelepanelikult. Ära pööra ennast minust ära, ära suru mind alla, ära põgene minu eest. Siin on viga, mis on sulle põhjustanud lõputut valu ja kannatust ja põhjustab sulle veel lõputut valu ja kannatust. Kuniks sa õpid mind austama ja minuga õieti ümber käima. Ära suru mind alla, ära põgene. See ei aita. Pole kunagi aidanud, ei hakka kunagi aitama. Selle põgenemisega sa näad ennast lõputusse valusse. Õpi ometi ära see ainus asi, mis tegelikult sind sellest valust lõplikult päästab. Ehk emotsionaalne valu on keha appikarje. Õpi mind vabastama. Nii lihtne see ongi. Kõige väiksemast ebamugavusest kõige suurema tragöödia elus. See üks ja ainus tõederakk on alati sama. Alati kasutatav ja annab alati juureravi. Ei ole teist teed, no ei ole. Et lõplikult siis emotsionaalne valu oma elust välja saada. Sest mis väärtus on kannatusel? Võib endalt küsida, et kaua ma jaksan nii elada, et igal hetkel mingi suvaline asi võib minu tuju rikkuda või mind endast välja viia. Nagu ma oleksin robot, kelle juhtimispult on kellegi teise käes. Täpsemalt kõikide teiste käes, kellega elu mind kokku viib. Miks ma lasen ennast juhtida niimoodi? Miks ometi? Ja kui inimene lõplikult väsib sellest emotsionaalsest oravarattest, saab sündida selline tummine otsus. Võtab aega, mis võtab. Maksku, mis maksab. Ma võtan selle julguse ja teen endale selle teema juurde nii selgeks. Sest mida mul kaotada on? Isiklik sisemise ebakindluse ja depressiooni põrgu on põrgu täpselt nii kaua, kuniks sa ei oska sealt väljuda. See põrgu ei hoia sinust kinni. See on selline juurteadmine, mida inimesed ei tea. Inimestel jällegi puudub nagu teadmine sellest peenmehaanikast emotsioonide taga. Ükski emotsioon, ka depressiivsed emotsioonid, ei hoia sinust kinni, kuigi see tundub nii. Tehniliselt tegelikult sina hoiad temast. Sa hoiad temast oma fookuse pinge kaudu ja mõtete kaudu, mis on sünkroonis sinu seisundiga. Nendega nagu paned tuld alla kogu aeg. Et kahest kohast hoiad kinni. Eks sa ei oska oma tunnetega targasti käituda ja see on omakorda okei, sest keegi ei ole õpetanud, keegi ei ole süüdi. Ja see väljapääs on ainult uue oskuse õppimise tulemus, mitte midagi keerulisemat. Emotsionaalne vabadus on kaugelt suurem muutus inimese elus. Kui seda saaks ette kujutada, siin tunned tore aratas vaeveldes. Ja igasugune paranemine algab alati vastuseisu lõpetamisest. Vastuseis on nagu sein su sees, nagu sisemine kramp, mis hoiab seda valu alal ja kasvatab järjest hullemaks. Ja see on peaaegu üks esimesi asju, mida me kursusel õpime, kuidas endale mitte valu juurde teha. Alles siis on võimalik seda vabastama hakata. Nüüd, kas on võimalik muutuda lõplikult immuunseks depressiooni suhtes? Absoluutselt on. Kui nii ühel korral ise teadmiste ja oskuste kaudu ennast sellest raskest seisundist välja tuua või aidata välja tuua, saab inimene tegelikult eluaegse immuunsuse depressiooni vastu.
sest ta saab liiga targaks, tegusalt targaks. Muutub kogu tema maailmataju, kogu kontekst, millest lähtuvalt ta ennast ja maailma kogeb. Ehk muutub see sama paradigma. Ja sellise nähtuse puhul, nagu depressioon ei ole ravi, ei ole teist ravi ja siin ei ole vaktsiini. Antidepressandid leevendavad valu. Seega nad on omal kohal, et võita aega, kui asi on juba talumatuks muutunud. Ehk saada normaalsemasse seisundisse, kus oleks võimalik ümber õppida, saada nagu ressurssi natuke juurde, aega võita. Kui küsida, kas on imerohtu depressiooni vastu, siis on kahtlemata olemas. Imerohu nimi ongi TT, teadmine ja tegemine, täpne tegemine. See TT ravim on tegelikult universaalne. See on juureravi, sest ta ravib kõikide kurjade juurte juurt. Inimliku nõrkuse juurt, teadmatust. Õigustus elada oma nõrkuste kaudu on kõige suurem karistus, mida inimene võib endale korraldada. Kui ta ei tea, et on olemas ka teine, tugev võimalus, on see oma sisult põrgu. Väljapääsuta kannatus on põrgu definitsioon. Hetkest, kui ta aga saab teada, ja tegelikult hetkest, kui ta võtab teadmise esimest korda kasutusele, avaneb uks. Siit edasi ei ole põrgu kohustus. Võimalusena jääb ta muidugi alati alles. Mitte keegi mitte kunagi ei võta sinult võimalust kannatada, kui sa soovid seda. Sedana kursusel me õpime, et elus on 2 absoluutset tõde. 2 asja, mis on absoluutselt alati samad. Esimene on see, et mina olen olemas. Teine on see, et kogu mu elu koosneb ainult kogemustest. Ja kõik, mida ma kogen, muutub kogu aeg. Elu on hästi elus. Kõik asjad on arengus ja muutuvuses ja kaduvuses, kõik tuleb ja läheb, miski ei jää kunagi samaks. Kui nüüd panna oma heaolu sõltuma välistest asjadest, on ainult aja küsimus, millal elus pettumine jõuab piirini, kus me kogeme depressiooni. Me pettume elus, sest elus on elu sees. Ja elu ei luba ühtegi inimest suhetega olukorda püsivaks muuta. Kindlust ei ole ega ei tule sellises elus, asjades, olukordades, teistes. See on nii ilmselge, ometigi me elame pimedatena selle lihtsa tõe suhtes ja muutume elu võimetuteks, kui miski olulist elust kaob. See üks lihtne viga ja me oleme neetud alati olema haavatavad. Mitte keegi mitte kuskil ei ole õpetanud meid rajama elu sellele ainsale kindlusele, mis kunagi ei muutu. Ja selle teadmatuse eest me maksame väga ränka hinda. Kui sa saad teada või teha otsuse, usaldada ja hakata kasutama kõige sügavamat tõde. Minu heaolu ei sõltu mitte millestki väljaspool mind endast. Ma õpin ja pusin, kuniks see teadmine minu jaoks tõeseks muutub. On suur vedamine, kui inimese teele satub keegi, kes oskab teda juhatada iseenda olemuse kogemiseni. Et saada maitse sellest sügavast rahulolust, kindlusest ja headusest, milleni inimene jõuab vaid ühte teed pidi. Pannes sisse tagurpidi käigu oma tähelepanule, mis tavalises elus kogu aeg väljas liigub. Sedana meetodis nimetatakse seda tegevust U-pöördeks. Täpsemini ongi see tagurpidi käik. Selle uue lähtekoha iseenda kindluse kaudu elamist nimetatakse ka elamiseks tipust. Just sealt tipust hakkavad emotsioonid sulle alluma. Kui kord see tipukogemuse maitset, nagu on inimene tunda saanud, siis tekib vajadus õppida, kuidas sinna püsima jääda. Ehk kuidas iseendana, selles iseenda kogemuses elama hakata. Iseendana sa oled nii kogu aeg, aga sa ei koge seda. Aga seda ei saa teha, kuidas juhtub. Ja seda peab teadma, väga täpselt teadma, kuidas seda teha. Äärmine lihtsus koos äärmise täpsusega. Tulemus on see, et iseenda kindlustundest lähtudes, niimoodi vaikselt ja täpselt oma hirmude ja ärevustega toimetades, saab vabastada juurelt ka kõige lootusetumate olukordade kannatused. Seepärast seda nimetataksegi juurmeetodiks. Nullvahtu, mitte ühtegi üleliigset liigutust. Tee täpselt by the book, järgi täpselt metoodikat ja vabanemine toimub.
see on nii ülimalt lihtne, samas nii peente ja täpsete nüanssidega, et see ka kõige raskemates olukordades tööle hakkaks, ta siiski nagu nõuab natuke alguses eraldi õpet ja mõnda aega natuke tuge, kuna see tehnoloogia on omandatud. Ja esimesena siis inimene õpibki, kuidas kasutusele võtta see kõige parem. Kuidas lülitada sisse enese kogemine. Kuidas tuua oma tähelepanu mõtetelt ja tunnetelt sellele, kes neid tundeid ja mõtteid märkab. Kuidas teha see uupööre. Nii sa kogemuslikult avastad, et see, kes kogeb depressiooni või mida iganes negatiivset, on sellest kogemusest eemal. Täpsemalt siinpool, tagapool. Ehk kohas, kus tähelepanu sünnib. Ja see koht tunneb ennast alati väga turvaliselt ja väga mõnusasti. Ükskõik, kui sügavalt sa oled mõnes oma emotsiooni sopis või sopas, see koht on alati sama, alati puhas, alati rahus. Ja kui sa ainult viitsid natuke sellele kogemusele rohkem aega pühendada, just kui sügava uudishimuga uurid, et kes ma siis selline tegelikult olen. Nii ta hakkab alles avama ennast sulle. Ehk sinu enda sügavamad tasandid muutuvad kogetavaks. Sa ise hakkad endale kogemusena avanema. Ja siis sa avastad, et nii hea, kui ma ise olen, ei ole mitte ükski emotsioon. Nii saab ennast õpetada hästi tähelepanelikuks, et juba eos märgata, kui sa selle enda headuse ja magususe kogemuse mõne valu vastu oled vahetanud, ise seda märkamata. Ja siis kohe vabastada see valu ja pöörduda iseenda sellisesse peenesse naudingusse tagasi koju. Sest see on kodu. Ja see on tehniliselt hästi lihtne. Ta ei nõua üldse pingutust. Aga see on nii ebatavaline, nii vastas tegevus harjumuspärasele, et selle nüansside tundmaõppimiseks väärib tulla kursusele. Nii on võimalik teha väga kiireid muutuseid. Ja nii on võimalik saada nii tugevaks, et sa ei pea ennast enam mitte kunagi peenrahaks vahetama. Ja sellest tugevusest hakkab sündima rõõm. Ja sellest tarkusest ja rõõmust hakkab omakorda avanema inimese tegeliku võimekus luua. Luua endale selline elu, mida ta soovib. Siin on omakorda seda meetodil effortless creation on selline oma metoodika, kuidas seda hästi nutikalt teha. Sellest me teeme suveeritriidi. Sest alles sealt saab inimene iseenda magususest siis ja rahust, hakkab ta looma loomisrõõmust, mitte ärevusest, mitte puudustundest lähtuvalt. Ja seepärast see ka õnnestub. Depressiooni lõpp on seega ka kogu ärevuse lõppelus. Ja ei ole võimsamat muutjat kui täpne teadmine. Ma ei ole rõõmust eraldatud. Rõõmust eraldab mind ainult teadmatus. Kuidas valida kõige parem. Sest isegi kõige sügavamas, pimedamas depressiooni sopas on see rõõm endiselt minuga. Selle lihtsalt on emotsionaalse valu prügimägi peal. Ja ma vaatan ennast unustavalt seda prügimäge ja kogen nagu mädanemist selle asemel, et valida kogemiseks hoopis endas olev rahu. Ja siis see mägi endast välja puhastada. Sest alles siis, kui inimene toob enda elususe, selle elususe, magususe ja rahu kogemuse esikohale oma elus, alles siis kõik teised asjad hakkavad talle alluma. Inimene saab tagasi oma jõu. Elu tuleb ellu tagasi. Ja depressiooni saab juurelt seljatada vaid kohast, kus on see kõige tugevam jõud. Kuna me kogeme kõike, mida me kogeme ainult teadvuse kaudu, täpsemalt tähelepanu fookuse häälestumise kaudu, siis täpselt sellest kohast on võimalik see vaenlane ka alistada. Lõpetuseks siis, elurõõmu ei ole vaja otsida ega luua. See ilmestub ise nii pea, kui sa selleks võimaluse annad. Minu enda olemasolu kogemus on magus, alati rahus. Elu mõtet ei ole vaja otsida. Hetkel, kui sa hakkad kogema seda sügavat heaolu ja pulbitsevat rõõmu, mis kahaneva ärevuse prügi alt särama hakkab, muutub elu üleni mõtestatuks. Sinu mõttemaailmast kaob selline väljendki nagu elu mõte. Elu mõtte otsimise kontseptsioon muutub mõttetuks.
sa liigud haavamatusse positsiooni elu suhtes. Sa ei ole enam haavatav pettumuste, viha, kurbuse, uhkuse, ükskõik millise valu tõttu. Kui sa juurde nii taipad, et sa ise teed endale kannatust, lõpeb emotsioonide võim sinu üle. Mis võiks olla elus tähtsam oskusest oma psüühikast aru saada, sellega sõbraks saada ja seda mõistlikult kasutama õppida. Pulbitsev elu sinus on vastus kõigele, mida sa otsid. Praktiline vastus. Ja see ongi kogu Oomika missioon. Tuua rõõm inimeste eludesse tagasi.